Umama wabantwana abathathu Siphokazi Mjamba usahlala ngoloyiko apho agxamesa khona. Isenzo sobundladiya saguqula ubomi bakhe. Entunyekwa ngomlilo yindoda yayemthembise izulu nomhlaba. USiphokazi nowayefunda ekholejini ngethuba lesithwakumbe usangcungcutheka kunanamhla kumanxeba omphefumlo. Xa sifika endlini ngathatha 5 liter yeparafini wandigalela. Wandishiya ndisitsha. Mna ndiyakhala apha ngaphakathi. Bahleli apha ecaleni kwefestile nabeni bethi ifestile le. Undumisa besesithi lo muntu uyathi aphakame yena esithi hey lo muntu uyazitshisa ukuze bazondivulela. Bona into yoba uhlukumezeka abantwana bam. Mna ndihlukumeza abantwana bam ndikhuphele enga yam ebantwaneni bam. Ubomi bakho bachaphazeleka kanjani? Bachaphazela kasisiphokazi akho ndawo endingaqashwa kuyo ngoku njengoba ndinje ndiyi-victim. Uba ndiyathetha mna elam ilizwi alivakali. The number of victims who have received their feedbacks and their cases have been enrolled, and we will expand the program by opening a toll-free number where people will be able to lodge their complaints and they be registered, which is a provincial one. That was a pilot. We've received the positive input from the people. Then we said it must be extended and it be a provincial program. OkaMjamba unethemba ubulungisa buza kwenziwa. Kubonakala ngathi neminqweno yakhe yokufumana indlu enesidima izofezeka. Umama uNkubela Peters awudibana naye uSiphokazi Mjamba ukwenzela into yobana ambonelele ngendawo hlala efana nendlu thityana. Eli xesha ke bezobelungiselela uba abe ngumnye bachamlayo ekufumaneni indlu. Iinkcukacha-manani zezenzo zobundlobongela kunyaka ka-2019-2020 zibonakalisa inkohlakalo ekuxhatshazweni kwamanina. Ngapha kwama-23 achaziweyo okuxhaphazana kwabantu bezizinqandamathe. OkaMjamba lelinye lamaxhoba aphila ubomi bentshontsho. Uzothi afumane ulwaluleko ngokwasengqondweni. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseMthatha.